Y continuando cu mas informe, djamars madruga Cuerpo di Bombero ricibi un alarma pa un explosion bastante grandi na Calabas. Aki un persona lo a resulta herida pa cual motibo mesora saca unidad bomberil, ekipo di rescate, polis y ambulans. Na yegada a topa cu habitantenan di e cas pero tambe basta bisiña y habitantenan di e bario di Calabas cu a lanta pa motibo di e explosion. Den oranan trempan di mainta habitante di e kas lo a drenta den e washok pa asina atendé ku e dryer ku resien a keda konektá. Aki sin por a pensa a resultá den un eksploshon grandi na e kas. Ora i 49 mi hay un mèldo i nos hay un mèldo di ku tin un eksploshon na Calabas ocho. Ora nos a yega akinan dos unidat a yega tabata Un explosion den un washok, pero e dos casnan na banda tambe a explosion. E efecto tabata mas o menos 80 meter leu, pasobra den e otro bisiña e distancia cu nos haya pannan cu el a haci daño kibra glas tabata mas o menos 80 meter. E doñonan, esun di e casnan cu a worde transporta pa hospital cu ta e pareha, nan no por bisa precisamente kico a pasa, pero. Informacion cu mi a haya ta cu ayera nan a instala un dryer nobo y awe e mainta ki nan ta traha ta haci un pomp limpi e pos anto ora nan a bay kita e plug di e pos fo'i coriente e explosion a tuma lugar. Segun nos experiencia ta bisa cu si e cuarto tabata yen di gas lo bo mester e ta indica bo e gas ta indica bo cu su holo. Pero e nan no por splica precies ke ta. Y mi no por haya nan pasobra nan ta na hospital. Ke mañana mainta nuebe or mi ta bin kinan nos haci e verder onderzoek. E investigacion a cuminsa mesora unda Recherche tambe a keda yama. Mientrastanto cu ta en espera di e investigacion ta canando proceduranan regular. Awoki nos a sera e botri gas, no tin gas mas, nada mas, tur kos ta midi, tur kos ta ok. E lugar awor a sera pa keda intakto pa maña mainta nos wak mas o menos ta di unda e problema eigenlijk ta. Pasobra nan ta papia hopi kos, pero investigashon bo mester hasi maña mainta pa wak di unda e eksploshon a tuma lugar. Ta fasil pa bisa ku ta e dryer, pasobra e ta traha ku gas. Pero bo mester sa sigur prome ku bisa algu, no? E eksploshon aki a laga un herido atras ku bastante kemadura, kual ku ta e habitante di e kas ku a keda atendí mesora pa personal di ambulans. Pero tambe a okashoná hopi daño material tantu pa e kas mes komo tambe na propiedat di e bisiñanan. Tin e pareha, esun ku bai lòs e bòter a haya herida, kon grave mi no sa, pasobra ya e ora nan a hib'é kaba i e dos muchanan a haya a spanta hopi. I den un apartament kaminda tabatin otro mucha hòmber ta drumí, tambe e porta, e airco, tur kos a bai paden, muraya kai riba e apartament, e porta tambe bula, esei ta e bisiña na banda. Einan tambe nan a wòrdu tratá. Un biaha tabatin un eksploshon na Gabilan. Awor esaki ta hopi mas duro, paki boso ta bloke nan mes? Anto e ora nos no hasi nada mas, kore lanta for riba kama bini bin wak kiko a pasa, pasobra nos a kere ku ta e nos kas a kima, nos kas mes a eksplotá no, nos ta biba na un apartamento tras di djele. Pero e nos a kere ku ta temblor of ta outo a dal den muraya ei. Pero ora nos a kore nos a bira hande humo ta sali fei e kas di Mauricio. Mauricio aki no. Klaro ora ku nos a drenta nos a wak e ta hopi kima. Mauricio e doño di kas mes ta hopi kima. Pero e eksploshon tawata horibel pasobra nos ama kere ku ta temblor pasobra e Kas di nos a sagudí, sagudí mes. Tur e bentananan aki a kibra i di nos tambe lusnan a kibra. Pa Noticia Wenochi, ami ta Aishel Simon. Cuerpo Policial cu a presenta na e sitio a tuma tur informacion necesario di cual awor tur cos ta pendiente investigacion. Ta pidi un y tur pa tene bon cuenta cu situacionnan asina y tuma e precaucion necesario pa asina purba na evitá kasonan lamentabel.